Siselaw kan caan kan van thawk pah hna lai i hmasa bik ah kan bulletin te kha van zoh ṭi ta hna usihlaw tlawmpal te van chap ding le van thlen ding um. Tuni kha Bible study kan nei kho lai lo. Cun thawhlawm ca thla kan campiaktu ding ah khan ka hin Norway lei in kan pi Ṭial Par Mangmang nu nih thawhlawm ca thla kan campiak te lai. Cun ka hin thawngṭha chim kan timi zawn te khan hmun si loin S kha nan van kan ṭhehpiak cio nak lai din lung nan lung chung te khan S kha van ṭheh u law Pastor Samuel Zabiak Hmung timi te khan van kan rel piak cio ti kha ka van in sawm hna. Tuni ah Pathian nih damnak a kan pek. Kan mino hna zong khem in tlamtling tein tuzing ah nan rak kai i atu caan ah Pathian biakinn thiang chungah hmunkhat tein thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah lawmhnak tampi kan nei. Tuni a rak rami vialte hna kan i lawmhnak a um lai, kan ngaihchiatnak, kan lung a ṭhatnak tete zong a um ko lai. A cheu ai lawm ngaimi kan um lai, a cheu tha chiami zong kan um lai vawlei a si caah. Cucaah cun Bible ca kan dihlak caah kai thimmi te hi van ka ngaihpiak u law cuticun ka rel dih tikah hramthawk nak thlacamnak si lai i kan pumpak cio te zong in tuni nithiang kan hmuh i biangthiang kan rak rat khawhmi hi a luan ciami zarh chungah zeitluk in dah Bawipa nih a kan hruai a kan dawt timi kha pumpak cio tein khua van ruat i law pumpak cio tein thlacamnak van nei cio te ti kha ka van in sawm hna. Ka hin cathiang kan van rel lai hramthawk thla kan campiak tu ding kha ka pu han van ka dirpi ko law. Isaiah 40nak 29 a dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar an la. Ka hin pakhat ka vun rel ṭhan lai. Salm 43 panganak. Zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu ka bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Bawipa nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Hramthok thla kan camnak si ko lai. Sile thla kan cam hna lai. Nifatin kan nunnak ah damnak he lam a kan hruai i a kan kilveng zungzaltu kan biakmi kan Pathian Bawipa, zahan zan khuamui chungin tuzing ni ceu dawh dam le lawm tein na kan phakter caah na cungah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Culawng siloin Bawipa, zarhpi zarhkhat cung kan ṭuan kan kawl haunak le kan umkalnak cio ah damnak he lam na kan hruai. Tuzing zong ka Pa nangmah thangṭhat ṭhan ding kan nunnak lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm. Culawng siloin tuzing zong nangmah kan kan na thangṭhatnak hram kan thok cang lai. Nang tu nih a hram a hram a thok in a lai in dongh tiang kan tuahsermi vialte hi nangmah sunparnak caah siseh, kan caah a ṭha bik na tining thluachuahnak kan pekpiak. Kan caan kan sin kan nunnak nu thiang chung chanh in na fa Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zeitluk in dah na lianngan ko. tivate le thlizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha phor i sualnak chungin ka luat nakhnga a thi. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lian ngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zarhkhat chung lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Kan dir hna lai. Ka lungthin duhnak cu nang. Ka lungthin dihlak in Bawipa kan bia. Ka sining dihlak he na min thangṭhat. Nang upat peknak cu nunchan a si. Ka thinlung nang kan pek, ka nunnak le thlarau. Nang ca lawng nun ka duh, ka thaw ka chuah sining, ka hlo caan poah ah. Nangmah tu bang ka ser. Ka lungthin duhnak cu nang upat a si. Ka lungthin dihlak in Bawipa kan bia. Ka sining dihlak he na min thangṭhat. Nang upat peknak cu nunchan a si. Ka thinlung nang kan pek, ka nunnak le thlarau. Nang ca lawng nun ka duh, ka thaw ka chuah sining, ka hlo caan poah ah. Nangmah tu bang ka ser, ka thinlung nang kan pek, ka nunnak le thlarau. Nang ca lawng nun ka duh, ka thaw ka chuah sining, ka hlo caan poah ah. Nangmah tu bang ka ser, ka thaw ka chuah sining, ka hlo caan poah ah. Nangmah tu bang ka ser. Thiang Thlarau kan sawm, na duh bang kan hruai. Jesuh lam le biatak le nunnak sinah kan hruai ko. Thiang Thlarau kan sawm, na duh bang kan hruai. Jesuh lam le biatak le nunnak sinah. seh. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu Vawlei sem hlan um lianngan bik bawi Pennak cung sang bik a zik ngeitu Khuaruahhar thil vialte hna an sem hna ni Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam hi cungah khi si ka caan a thi dawtmi na si rose pangpar bang lei a lam chin misual na hlaw a zawn a ruang cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu Vawlei sem hlan um lianngan bik bawi Pennak cung sang bik a zik ngeitu Khuaruahhar thil vialte hna an sem hna ni Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah khin si ka caan a thi dawtmi na rak si rose pangpar bang lei a lam chin misual na hlaw a zawn a ruang cungnung bik vailam thing cungah khin si ka caan a thi dawtmi na rak si rose pangpar bang lei a lam chin misual na hlaw a zawn a ruang cungnung bik rose pangpar bang lei a lam chin misual na hlaw a zawn na ruang cungnung bik. Bawipa nih sunparnak pe ko seh. Hmasabik ah Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun amah thangṭhat dingin mi tampi nan muihmai kan hmuh hna le kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Online in kan zohtu si hna seh, a bik in caan a ka hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha hmasa van chim ta ka duhmi si. A hmasa bik ah ka hin donnak te kan van nei ta hna lai i khual in a kan pumpi tu hna zaangfahnak tein nan umnak tein nan van dirnak lai zaangfah kan i nawl hna. DC lei in van ṭha te chungkhar Norway lei in ka han kan pi Mangmang nu Sia Samuel zong zaangfahnak tein a dang nan kan van in theih lomi tete hna nan um maw? Nan um si ahcun nan ṭhutnak tein nan kan dirpiak lai zaangfah kan i nawl hna. Siseh kutbengnak he van dong hna usih. Siseh nan si kho. Kan i lawm tuk. Hmailei zongah atu bantukin nan rak kan tlawn tikah kan pumpi lengmang lo ti te zong kha sawm kan van i duhmi hna a si. Vawlei a si caah ngaihchiatnak kan tong, lunglawmhnak kan tong. Tu bantuk ngaihchiatnak lunglawmhnak hi a caan ahcun tiva bantuk in a luang ṭi i kan ton Khrihfabu nih khatakhan kan tonnak ah member hna zong siseh a tongmi chungkhar zong nih lunglawm thanuam tein zei kan ti lai cu lunglawmhnak ah lawmhpi ngaihchiatnak ah lawmhpi mi tampi na muihmai kan hmuh hna lengmang caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Friday zan zong ah khan Pu Lal Cung Min Min Tial i a pa ani hi Tennessee a ummi si i Min Min cu na theih bantuk Laitlang a khua Berhar ah a kan liamtak ti thawng kan theih bak in lamhla ummi si hika i van i topi awk a ṭhat lo caah Viber tein thawngthanhnak kan tuah i zan zan kha online tein topinak kan ngei kho. Hika te hin kan upa te hna nih bulhnak te zong an hngah i nazi panga pasarih kar te ah pumpak in siseh, zel in siseh, bulhnak kut a samtu hna nan dihlak cungah le ngaihchiatnak a hrawmpitu hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te ka van chim ta ka duh i Min Min le a nau le vialte zong nan ngaihchiatnak ah ka hin kan in hrawmpi hna. Bawipa nih in hnem cio ko hna seh timi te kha ka hin ngaihchiatnak ka hin van langhter le ka hin van chim kan duhmi si. Kan hnu i kan hmuhmi pangpar hi Pi Hlawn Bor nih a chuahcam tuak lawmhnak caah kan hlutmi si. A cungah kan i lawm tuk. Pi Hlawn Bor zong Bawipa nih hmailei ah lamhruai sehlaw atu bantuk tein chuahcam tuak a dong khomi si lengmang ko seh timi te kha ka hin thlaza kan campiak. Mino camp sunglawi taktak tein nizan kha nilini in nizan ningani in nizan tuzingka tiang an tuah kho. Bulletin kan hmuh bantukin minung 75 bak camp ah an um ti thawng kan theih tikah kan i lawm taktak, kan i lunghmuih. Kan fale te nih hin a bik mino nih hin Khrihfabu hi a kan mawngh. Mino hi vei cuticun an si an kan ti si ahcun Khrihfabu ning pin kan lungre thei. Mino Pathian dawtnak an theih sian Khrihfabu pi kan i lawm. Mino hna kan future nan si, kan ngeih a kan chiatter bik tu cu nanmah nan si, a kan lawmhtertu bik zong nanmah nan si. Cucaah cun Bawipa nih Tu bantukin a bia bakin a ciah in nan ciahnak camp nan umnak ah nan lungthin cio ah Bawipa nih an hmang hna seh, thluachuah an pe hna seh law hmailei caah hmailei ah Khrihfabu lung lawmhtertu, nu le pa lung a lawmhtertu, ram le miphun caah mithmai a hngaltertu Bawipa nih an siter ko hna seh timi te zong kha ka hin van chim kan duhmi si. Sunglawi taktak camp kan tuah khawhnak ding caah ka hin a cawnpiaktu hna Saya Samuel cungah Pastor Samuel cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Anih hi kei cu khual ah ka ruat bal lo. Khual ah ka ruat bal lo. Kan hmuh caan hin kan member khin ka ruah peng ko, ka thinlung te khin ka naih peng. Florida i a rak um lio Bible siang a kai lio te hrimhrim khan ka thinlung te hin anih le bang cu kan member bantuk hin ka ruah i cute cun ka thinlung te hin ka tlaihchanmi a si. Atu zong hi ka thinlung ah cun kei cu khual ah ka ruat lem lo. Tu bantukin nangmah zong nih sunglawi tein na Khrihfa bantuk ah na ruah vemi hna ka hin na nau le te hna sunglawi tein na kan cawnpiakmi cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. An van in thlahtu na Khrihfabu cung zongah kan i lawm tuk timi te kha lunglawmhnak van chim ta ka duh i na rat lei ah Bawipa nih an hruai bantukin na kir lei zongah Bawipa nih lam an hruai sila na Khrihfabu sinah dam tein na phakter ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Mino nih thawng an thanh pah lengmangmi mino suhbu kha a ra laimi ni hnih ni thaizing kiptu ah nan inn cio an van kholh ṭhan hna lai. Nan suhbu kha ready tein nu le pa nan um lo ding a si zongah nan falte sinah ṭha tein a catlap khan rak phek cia in cabawm khan rak sil in fale sin zong chia khawh a si ko lai timi te kha thawng van thanh kan duh le kan fale te nih an van in kholh tik hna zongah khan chungkhar nih lunglawm thunuam tuan kot kha nan nan rak on cio nak lai ka hin kan van i nawl hna. Cun mino nih canned food draft donation an tuahmi thawng kan thanh pah lengmang. A van pu cangmi tete zong nan um caah kan i lawm tuk. A rawk a harmi ṭin in ṭin food kha si lai. Ṭin in an zuarmi ṭin i a ummi tilrawl kha si lai. Mah lo ahcun ai rawk sual lai. Cucaah cun canned food dram ti le mah kha te kha dawr ah cawk cio in hika tein van put ding a si ko. A tawinak van chim zah cun khate kha mi tam ngai nih nan van put pah cang. Tu thla chung lawng caan a um. Tu thla khan cun innpa ka hin harsa mi hna sinah donation tuah ding a si caah khate kha dollar fang nga ruk cio te chungkhar nih nan van hlutmi kha innpa chakthlang ei awk din awk a nei lomi hna kan mirang hawi sinah a ṭhahnem ngai ding a si caah atu bantuk hin kan nu le kan pa hna kan fale nih an timhtuahmi can food drop ah hin kut van samh cio law timi te kha ka te hin kan van in sawm hna. Bulletin ah kan hmuh bantukin hmaizarh zarh nolh nubu gospel cu si cang lai. Nihin hi nubu gospel i kal dingmi a donghnak min pek ni a si. Minung tampi nih min nan pek cang caah kan i lawm tiah nubu nih lawmhnak an chimmi te kan van in thanh ṭhan hna. Cun min a pe rih lomi kal ve a duhmi hna zong nih nihin hi nohsung a si caah caan um ko rih timi te kha ka te hin van in sawm kan duhmi hna a si. Kan fale te CE indoor camp kha hmaizarh nilini in an thawk cang lai. A kai dingmi CE indoor camp a kai dingmi primary 3, junior 1, junior 2 an si lai. CE indoor camp i kai dingmi primary 3, junior 1, junior 2 an si te lai. Nilini zingka nazi pakua in ka hin nulepa nih nan rak phakpi cio nak lai zaangfah kan i nawl hna. Chun nitlak ka hin cawnnak a um lai i anmah nih khan lak a hauh si le thawng an thanh te hna lai. Camp a si caah chun nitlak an um lai. Nu le pa nih zan ah ka hin kan rak pumhpi te hna lai. Zapi tein pumh a si lai i nazi pasarih in pakua tiang a si lai. Nili zan, ninga zan, niruk zan. Kan rak i pumh cio tik hnu ah khan camp i a kai, a kaimi kan falte kha zan ah lawipi si te lai. Camp i a kai dingmi kha nazi pakua zinglei AM ah thlah cio ding. Zan ah kan zapi tein nu le pa nih kan pumpi tein hna lai timi te zong kha ka hin van nolh le van chim ṭhan kan duhmi si. Cu vial in kan thawngthanh khawh tawk siseh law kan hrelmi hna um si ahcun ka hin caan tlaitu sin hna in thanh khawh kan van zuam te hna lai. Tuzaan zong mino pumh a si lai. Ka hin Sia Samuel nih thawngṭha kan chim ṭhan lai i mi tampi chuah khawh van zuam te hna usih timi te zong kha kan van sawm ṭhan hna. A rak chuakmi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thawngṭha chuah pe ko hna seh. Tucaan cu August thla chung i aa ṭhi ummi si hna seh, August thla chung i a chuakmi caah thlacamnak caan a si lai i August thla chung i a chuakmi nan van dir lai. August Bond, can you please stand up? Okay, siseh. Keimah zong hi August ah ka chuak ve. August chuakmi hi cu kanmah thawk cun kan zapa dih ko. Rak dir khomi vialte nan cungah kan i lawm. August thla chung i aa ṭhi ummi Bawipa nih a fonhtonhmi hna chungkhar a derhmi pawl nan van dirnak caan si rih lai. Siseh, kan i lawmhpi hna. Bawipa nih a nuammi chungkhar ah in ser chin lengmang ko hna seh. Bible ca ka van rel ta lai. Birthday a tuahmi hna, Bawipa nih a phaktermi hna ca Jeremiah dal khat caang nganak zawn te. Cun Bawipa bia cu ka sinah a ra i, Paw chung i kaan ser hlanah kaan hngalh i na chuah hlanah kaan thianter cang. Paw chung i kaan ser hlanah kaan hngalh i na chuah hlanah kaan thianter cang. Bawipa nih August thla chung i a fonhtonhmi hna, chungkhar a derhmi termi hna caah number dal ruk caang 24 in 26 tiang. Bawipa nih thluachuah in pe in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Thla kan cam lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, August chungah nangmah nih hi vawlei cungah na hun kan chuahter i kan hmuh bal lomi Bawipa thil dawhdawh hna a hmu kho ve dingin hi vawlei cungah nunnak na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kannih cu hrin kan si hlan le kan nu pachung i kan sem hlan hrimhrim in nangmah nih Bawipa na kan thianter cangmi kan si. August thla a chuakmi vialte hna hi Bawipa nangmah nih na kan duhpiakmi cu a thiangmi Pathian nih sermi kan si bantukin a thiangmi nunnak chungah nunter na kan duhmi kan si. Nangmah nih lam kan hruai zungzal ko. Atu zongah Bawipa birthday tuah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na cungah tampi kan i lawm. Hi vawlei cung i kan nupa chung kan um lio hrimhrim in Bawipa nangmah nih thluak tlamtling tein kut ke tlamtling tein na kan chuahtermi hrimhrim na kan sermi hrim kan i lawm tuk hringhran. Hi vawlei cung i kan hon chuah tik zongah Bawipa Pathian nangmah nih na kan zohkhenh na kan kilven i thluachuah tampi na kan pek. Hlawhtlinnak he lam na kan hruai, tlamtlinnak he lam na kan hruai. Vawlei cung a si caah a harmi a caan tete cun um hmanh sehlaw nangmah lamhruainak thawngin Bawipa tuzing caan tiang tuzan lei caan tiang lunglawm thanuam tein na sinah na hmai ah na biakinn thiang ah a phan kho i na sinah thlacam piakmi kan si hi a sunglawi tuk hringhran. Kan biakmi kan Bawipa le ka Pathian chantlung tein hi vawlei cungah nunnak ca hla caan sunglawi kan pe ko tiah na sinah thla kan cam. Pawngkam hna ca le Bawipa nangmah ca Khrihfabu ca san a tlaimi na fa na fale kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Hi vawlei cung Bawipa a hlei tein thluachuah zaza he lam kan hruai ko. Hi ah hin Bawipa kan cawl kan canghnak tete ah Bawipa nu le pa hna nih an kan duhpiakmi thla an kan campiakmi a um. Cu vialte hna zong cu kan nunnak ah nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat in na tlinter in kanmah hrimhrim zong nih Bawipa na sinah thla kan cammi tete zong na kan leh i na tlinternak ding ca zongah na sinah thla kan cam. August thlung i a chuakmi vialte hna cungah a thar na thluachuahnak tlunter hram ko. An i tinhmi, an tuaktanmi, an ruahmi tete ah Bawipa nangmah nih hlawhtlinnak pe hram ko sawh hna. Minung kan si caah Bawipa Pathian tinhmi tete kan ngei, a caan ahcun ṭihmi zong kan ngei ko. Bawipa kanmah tein kan tuah khawh lomi thil tete zong an um. Na sinah thla kan cam, kan ca a herhmi tete hlawhtlinnak he lam kan hruai law kanmah nih kan tuah khawh lomi a kan tuahpiak khotu na sinak kan nun ah a thar in i langh ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian awk thla chung a chuakmi vialte hna nangmah duhnak a kawlmi na fale kan siter ko. Nangmah mithmai zoh in Bawipa a nungmi kan siter ko. Nangmah bochan in Bawipa a nungmi na fale kan siter ko. Cuticun vawlei thluachuah van thluachuah he lam kan hmuhsak lam kan hruai law nangmah sunparnak a langhtertu nangmah sinah lawmhzia a thiammi na fale kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian August thla chungah nangmah nih na fonhtonhmi hna na fale ca thla ka cam. Bawipa minung a dang le dangpi kan rak si ko, mi dangpi kan si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian August thla chungah nangmah nih na hon fonhtonhmi hna chungkhar hna hi nangmah nih Bawipa na tinhpiak ciami hna an rak si. Nangmah nih Bawipa pumkhat si dingin na rak sermi hna an si. An innchungkhar khal ah nangmah nih lam hmuhsak lam hruai hna law an tefa thluachuah na pekmi hna si hna seh. Bawipa Pathian hmailei caan tefa thluachuah na pek lai dingmi hna si hna seh. Nangmah kut cung kan chanh ṭhan ko. Nangmah nih Bawipa lam hmuhsak lam hruai hna law aa nuam chinchinmi chungkhar nangmah sinah aa lawm chinchinmi chungkhar siter ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, August thla a chuakmi mi le August thla a ummi hna nih nangmah mithmai an kawlmi na fale siter hram ko sawh hna. Chungkhar in Bawipa, August thla chung chungkhar an derh tikah satuh thahmi tete an ngei hrimhrim lai. An fale ca siseh, an chungkhar ca an duhmi tete tampi um lai. Na sinah an in halmi tete zong um lai. Cu vialte hna cu Bawipa nangmah nih theihpiak hna law a caan a rem na ti sinah le an caah a ṭhami tete an thlacamnak nangmah nih hon let ko hna tiah na sinah thla ka cam. Vawleicung a si caah Bawipa zawtfahnak phun zakip nang nih luatter ko hna. A puarthlau Satan rianṭuannak vialte nang nih luatter ko hna. Zumhnak lei in Bawipa a ṭhangmi chungkhar siter cio hna law cuticun innpa chakthlang ca le community ca le Khrihfabu ca Bawipa cite bang al i mei bang a ceumi chungkhar siter cio hram ko hna tiah na sinah thla ka cam. Vawleicung a si caah Bawipa harnak a phunphun challenge a phunphun an ton caan um ko lai. Cu zong hna cu Bawipa Thiang Thlarau nangmah bawmhnak thawngin a tei khomi an sinak lai nangmah nih thluachuahnak pe hram ko sawh hna nangmah nih lamhruai hram ko hna tiah an ca thla ka cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian August chung in na chuahtermi hna na fale kan si ah August chung in na fonhtonhmi hna na fale an si ah nangmah sinah kan chanh ṭhan ko. Nangmah tu nih lam hmuhsak lam hruai hram ko sawh hna. Hmailei kar an hlannak ah na dawtmi hna Israel mi hna sin bia na kamhmi cu an cungah a thar in tlinter ṭhan ko. Nan hmai in ka kal chung lai i nan sinah kan kalpi hna lai i nan hnulei in thazaang kan pek hna lai na ti bantukin kannih vialte kan hmai a kal chungtu Bawipa nangmah hong si law kan sin te ah kan umpi a kan kalpitu Bawipa nangmah hong si law kan hnulei in thazaang a kan petu nang hong si ko tiah na sin thla kan cam. Kan thlacamnak kan theihpiak ko, kan thlacamnak kan ngaihpiak ko. A kan khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Nan ṭhu kho cang. Sile tuchan cu kan rak i kenmi cio Bawipa sinah kan peknak caan si lai i cu kan pek lio ah thangṭhatnak hla kan sak piaktu siseh ka hin a kan kholh piaktu ding kha ka hmai te hin rak chuak ta law Bible pakhat tein ka van rel ta lai. Psalm number 76 11 enak Kan in pek lai tiah nan i kammi kha Bawipa nan Pathian cu pe u. Thinlung a zohtu kan Bawipa nih kan i kenmi cio cohlang selaw thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan peknak caan si lai. Hallelujah, cungnung bik ka Bawipa le ka Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, nihin ni zongah keimah zong Norway in ka khua tlawnnak ah Bawipa ka ra ra i hika Bawipa Emmanuel Church zong ah hin ka ri i pum kho i Bawipa nangmah cungah lawmhnak tampi ka nei i anmah vialte Khrihfabu a cung zong ah lawmhnak tampi ka nei. Maw Bawipa ka Pathian, hi tluk i an bia in ṭhat le ngan zong hi ka zoh tikah Bawipa nangmah hi na ṭha tuk. Hi na Khrihfabu ah hin nangmah hi na phuang i Bawipa nangmah nih damnak na pek hna i Bawipa ṭhawnnak na pek hna i an kawlhawlnak ah Bawipa nangmah nih thluachuah na pek hna i hika Bawipa nangmah nih na umpi hna ti cu fiang tein a lang. Maw Bawipa ka Pathian, tuni zong nangmah thangṭhatnak an rat i an thawhlawm Bawipa anmah le an sian tawk in an pekmi zong hi Bawipa nangmah nih cohlan piak hna law maw Bawipa Pathian, nangmah rianṭuannak caah ṭhahnem santlai si i Bawipa ka Pathian, hmailei zongah inn hna Khrihfabu zong Bawipa an rianṭuannak le an kal umnak ah Bawipa nangmah nih thluachuah pe chin hna law Bawipa tu nain hmailei zongah hin a tam tiah an pe khotu fanu le fapa an si kho nakhnga ka pa nangmah nih umpi hna law nangmah nih lam hruai ko hna ti zong hi na sinah thla kan cam. Bawipa ka Pathian, hi na fale vialte zong hi Bawipa nangmah sinah hi bantukin an pe kho zungzalmi fanu le fapa an si. Nangmah sinah Bawipa zeitik hmanh ah Bawipa a ṭhen lomi biatak le tein Bawipa nangmah an tlaihchanmi fanu le fapa an si kho nakhnga a cung le hruaitu upa vialte zong nih Bawipa an rianṭuannak zongah Bawipa tlamtling tein hi bantukin hmailei zongah an ṭuan zungzal kho nakhnga nangmah nih umpi hna law lam hruai zungzal ko hna ti hi na sinah thla ka cam. Bawipa ka Pathian, kei na fanu nih a hal cia zong kan thiam law Bawipa tu hi voi khat na an sin ka pummi si le zei an si zong hi ka thei lo, sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih an sining vialte na thei dih, an herhmi le an rianṭuannak vialte na thei dih. Nangmah tu nih a ṭha bik in lam hruai ko hna ti hi na sinah thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan zapi tein Cathiang kan rel hna lai. Tuni kan rel dingmi cu Salm fung 40 le fung thum a tlangpi sal i a cangmi thlacamnak kan dihlak in kan rel ṭi hna lai. Pathian ka sual lo kha ka thawhpiak law, Pathian zei i a rel lomi hna lakah hin ka bia ka chimpi tuah. Lihchim hmangmi le miṭhalo hna kut chung hin ka chuah tuah. Nangmah cu a ka huhphengtu Pathian na si. Zeicahdah na ka kaltak? Ni a ka hremnak hi zeicahdah ka in zungzal ko lai? Na ceunak le na biatak cu run thlah hna law ka hruai hna seh. Na tlang thiang Zion ah cun ka kalpi ṭhan hna seh law na umnak na biakinn ah cun ka hruai hna seh. Cun Pathian nangmah nih lunglawmhnak le thanuamnak na ka pek caah ka biakṭheng ah cun ka hung kal lai. Ka tingtang cu ka uk lai i nangmah thangṭhatnak cu hla in ka sa lai. Maw Pathian, ka Pathian, zeicahdah ka ngaih a chiat? Zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i Ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Khamnak hla dawh cu sa in ka thinlung lawm in a khat. Ka thlarau cu lunglawm in vanram nuam ah cun a leng. Lianngannak ceu dawh chungah Khamtu Bawipa thangṭhatnak hla dawh cu sa in vancungmi hna he. Pathian tuufa teinak vailam dawh bikmi cu maw a thiang bik, a thiang bik, a lianngan ko. Hla dawh ngaingaimi van hla thar dawh cu lawm in an sa, vancungmi thiang hna he. Van tuufa lianngan ko seh, thihnak tei in a tho cang. Vancung sang bik ah a ṭhu, maw a nuam a nuam bikmi, a lianngannak chim cawk lo. Khamtu Bawipa thangṭhatnak hla dawh cu sa in vancungmi hna he. Pathian tuufa teinak vailam dawh bikmi cu maw a thiang bik, a thiang bik, a lianngan ko. Hla dawh ngaingaimi van hla thar dawh cu lawm in an sa, vancungmi thiang hna he. Pathian bawi ṭhutdan pawngah sui khualipi dawh a um. Zumhnak in kan leng cang lai. Maw a nuam a nuam bikmi lianngannak ceu dawh chungah Khamtu Bawipa thangṭhatnak hla dawh cu sa in vancungmi hna he. Pathian tuufa teinak vailam dawh bikmi cu maw a thiang bik, a thiang bik, a lianngan ko. Hla dawh ngaingaimi van hla thar dawh cu lawm in an sa, vancungmi thiang hna he. Tuufa tho ṭhanmi nih cun ka ra ṭhan zau lai a ti. A hmaiah miphun vialte an rianṭuannak cio bangin an cungah bia aa ceih lai. Caan cu a dih cang tiin zungzal vanram nuam ah an leng cang lai. Pathian tuufa teinak vailam dawh bikmi cu maw a thiang bik, a thiang bik, a lianngan ko. Hla dawh ngaingai. Zungzal kan nunnak ah lam a kan hruai i kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk na min kan thangṭhat ko. Nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa ka Pathian zarhkhat chung kan um kan kalnak le kan ṭuan kan kawlnak cio Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i tu zing zong nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk na min kan thangṭhat ko. Bawipa na fale kan zoh hmanh kan Khrihfabu na kan dawt tuk i tuchun ni tiangah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai zeizong vialte tlamtling tein na kan chiah na cungah kan i lawm tuk. Bawipa kan Khrihfabu a ngakchia bik in upa bik tiang cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa nangmah he ka pa ai tongmi pumpak cio kan si khawhnak hnga nangmah nih kan zaangfah ko. Bawipa nangmah ah lawmhnak nun a neimi kan dihlak in kan siter. Bawipa tu zing caan ah Bawipa tu chun caan ah Bawipa an Khrihfabu ah dam lomi vialte hna caah thlacam ka duh. Bawipa kan Pathian an dam lonak kut chung nangmah nih tonghpiak hna law Bawipa kan nih nih ka pa an dam lonak kan thei kho hna lo sihmanhsehlaw nangmah nih ka pa umpi hna law damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih bawm in zohkhenh ko hna. Bawipa kan Pathian culawng si lo kan Khrihfabu ah a kan hruaitu kan pastor te hna caah thlacam ka duh. Bawipa nangmah nih chiti na thuhmi hna an si. Ka pa hmailei caan ah ka pa cu hlan caan lam an kan hruai bantukin hmailei caan zong ah Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau bawm hna law ka Pathian na biathli na biathup nangmah nih ruah hna law Khrihfabu an kan zohkhenhnak ah thlarau ti le rawl khim te na kan pe kho zungzal tu an si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih bawm hna nangmah nih chawn ko hna. Dawtu ka Pathian an chungkhar ka pa cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa an nupi le an fala zong nangmah nih thluachuahnak pe hna. An nupi le hna zong ka Pathian an vale caah Bawipa nangmah lei ah ka pa Khrihfabu rian an ṭuannak ah nangmah ca nangmah rian an ṭuannak ah bawmchantu ṭha bik nangmah nih siter ko hna. An innchungkhar ah ka pa taksa thinlung thlarau damnak pe hna law Bawipa an fale hna zong nih nangmah duhning tein a nung zungzalmi an si khawh nakhnga nangmah thluachuahnak kan pek piak ko hna. Calawng si lo Bawipa ka Pathian hruaitu vialte hna ca thlacam ka duh. Nangmah nih ka Pa ka Pathian na kan hman ahcun Bawipa ka Pathian zeizong vialte a si kho ko. Cucaah cun ka Pa nangmah nih kan dirpi le hruaimi hna hmaiah dong thongkhat in a kal khomi kan si khawh nakhnga pumpak cio nangmah nih lam kan hruai. Bawipa kanmah nih kan tuahser khawhmi um lo nangmah dawtnak thawng in a si. Bawipa minung sinak in cun ka pa a ṭuan kho ding le ka pa hi na rian hi ka pa a tuah kho ding kan si lo nain na dawtnak thawng in ka pa hi rian kan i khinh cio tikah hin Bawipa nangmah nih kan dirpi law ka Pathian kan nunnak ah hin nangmah caah tiin kan thinlung kan ruahnak kan sining zeizong vialte hi nangmah caah a pe khomi kan si khawh nakhnga pumpak cio nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa ka Pathian na cungah kan i lawm tuk. Hallelujah ka Pa ka Pathian calong si lo kan fale vialte hna caah thlacam ka duh. Kan fale hi Bawipa kan i zohthlami hmailei caan ah ka Pa kan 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 i zohchunhmi hna an si. Bawipa nu le pa nih hin a chimh cawnpiak zia kan thiam hrimhrim hna lo nangmah tu nih cawnpiak hna law nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko hna. Bawipa miphun dang hma hna hmai ah an ṭhut an dir tik zong hin Bawipa nangmah muisam keng na ṭhu dirmi an si i zohchunh tlak fanu fapa ṭha an si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hna. Bawipa siang nan kainak ah thiamnak pe hna nun zadawh nun za ṭha nan ṭhan i hmailei caan ah Bawipa hruaitu ṭha tampi zong hi kan fale chung nan chuah khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna. Bawipa tu a cha sikul kan saya te ca zong thlacam ka duh ngakchia an zohkhenhnak hna ah Bawipa nangmah nih dirpi hna law Thiang Thlarau nangmah nih bawm hna le ka khat an bia ka khat te hi ka pa nangmah nih kan fale ca thluachuahnak pe ko. Bawipa nangmah nih dirpi ko hna. Ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa kan Khrihfabu ah Bawipa pumlawng lo in a ummi vialte hna caah thlacam ka duh. Bawipa ka Pathian nangmah nih dirpi hna law an pum chungah Bawipa thlakua chung Bawipa nufa an i zohkhenhnak ah nangmah nih thluachuahnak pe hna. I chumhrilhnak ka pa i chuihrilhnak pom i pahnak um lo tein nangmah nih lamhruai hna law Bawipa tikcu le caan tikah lunglawm thanuam tein an mui duh nung lunglawm thanuam tein kan hmuh khawh ṭhan nakhnga le Bawipa ka Pathian nangmah sinah lawmhnak bia chim kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga ding tiangin nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko hna. Dawtu ka Pathian calong si lo. Da aw ka pa ka Pathian kan Khrihfabu nih ka pa mission a kan hruaitu ca thlacam ka duh nangmah nih thluachuahnak pe hna law ka pa ka Pathian khuaruah khawhnak zong nangmah nih pe hna mission ka pa a kal ve a ciomi ca zong thlacam ka duh nangmah nih dirpi hna law ka pa hmailei ca zong na rian an ṭuannak a zumh awk tlak tein kar an hlan i Bawipa vawlei a harsatnak tampi in tong lai lungretheihnak tampi in tong lai zum lo tu hna hmun an kal tikah hin Bawipa nangmah nih sa thazaang thar pe hna law khi lio caan zongah ka pa nangmah nih ṭhawnnak pe ko hna na. Na beidong an um caan ah thazaang ṭhawnnak pe hna law ka Pa an biak ah kha te thluachuah la zum lotu hna caah ka Pa ka Pathian zumhnak ka Pa a hmuh khotu an si khawh nakhnga nangmah nih an chimmi ka ka te thluachuahnak pe hna law thlarau tlau tampi zong a tlai khotu an si khawh nakhnga nangmah nih hmang ko hna. Bawipa tuzan lei caan ah Bawipa ka chim hi a tlamtling hrimhrim lai lo. Kan herhmi le kan duh herhmi Bawipa a theitu nangmah na si. Kan i lawm tuk. Bawipa tu zing caan ah ka pa ka Pathian thawngṭha chimtu nih ai tinhmi ka pa kan chimh lai dingmi vialte zong nangmah thluachuahnak kan pek piak law Bawipa hi ka ka rami kan nih ca thazaang a kan petu siseh law Bawipa lawmhnak ka pa thar in kan neih khawh ṭhan nakhnga kan thawngṭha chimtu hmurka a nunnak zong nangmah nih hmang ko. Kan i lawm tuk hringhran. A kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min zung lawm tein thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Sisehlaw ti si ahcun tu bantukin caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tutan zongah kei zong hika Ohio Khrihfabu nan sin zongah Pathian zaangfahnak thawngin dam tein ka rak phan kho i nan Khrihfabu hi tu hi ka phanh lonak kum khat leng deuh si. I kan vun ngaingai hna ruang cu hika hmun te ah sau nawn te khua ka rak sa ve i siang ka kai dih hnu zongah hika te ah hin khua ka saknak kha vun si la i ka thinlung te zongah nan vun um ngai timi te kha vun chim ka duh i cun hika lawmhnak bia vun chim ta ka duhmi cu a hlei in hika ah mino zong nih tutan youth camp ah mino camp a tuahtu Pathian bia chimtu tampi an um ko natein keimah zong tutan ah camp speaker pakhat in an vun ka sawm ve cahin an cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i mino an si ah hruaitu vialte an si ah cun hika hmun ah Khrihfabu nawlngeitu vialte hi bantukin kei zong caan nan ka pek i speaker hmun dirhmun in siseh cun cu lawng si loin tuni zongah a bia i hrawm kho dingin caan nan ka hoih caah khan lawmhnak tampi ka ngei ti kha hika zawn ah a hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi kha si. I nan Khrihfabu hi ka um ṭhingnak ka rak um tawnnak kha si. Kan nikum tu in khan 2025 te February ah khan kei zong khika hmun ah DCEC Iowa lei ah full time in pastor ṭuan hram kaa thawk i mah hlan kha cu Florida lei ah ka um chel cun hika lei ah ka um chel kha si. Mah ti te khan caan a hmang tawnmi kha ka si. Tu ah nan biakinn ka vun lamh ṭhan i a sunglawi tuk in ka thei i cun a bikin hika hmun ah mino hna he caan ka vun hmang ṭi kho i cu zong cu a sunglawi tuk timi te kha hika hmun tiah hmasa bik tiah vun chim ta ka duhmi kha si. I tuni hi thawngṭha lei ah vun kal ko selaw tampi ka vun chim ti lai lo. I tuni hi mino camp he pehtlai in khan thawngṭha vun chim dingah ka vun duh i zei ruangah ti si ahhin cun camp kan kal tawn tikah khin zeidah kan nunnak ah mino nunnak a um ti si ahcun camp ahcun thlacamnak le Pathian bia theihnak le amah he i hawikomhnak in caan kan vun hman tikah khin kan thinlung te zong khi phundang deuh te khin a va um i Pathian he aa naih deuhmi zong khi kan kan thinlung ah khin ruah a si. Cucaah cun kan kir hnu ah khin kha kan thinlung i a hliphlaumi fire kan ti lai cu mei bantuk te alhmi kha kan kir hnu ah khin duhsah duhsah te khin a mit ṭhan tawn e. I cucaah cun mah he pehtlai in cun consistency kan ti lai cu pehzulh tein Pathian kan biaknak ah hin kan thazaang a ṭhawn ṭhan lengmang khawh nak hnga ding caah hin tuzan lei ah hin hika hmun ah Pathian bia i ruah dingin thazaang vun lak dingah kan sawmmi hna cu si. Cun cu lawng si lo mino ca lawng zong ah si lo zumtu vialte kan caah a simi cu zeidah si ti si ahcun kan thinlung chung tiah Pathian dawtnak kan ngeihmi te khi pehzulh te i kan nunter lo si ah khin cun duhsah duhsah tein a dai i cu a daih tikah cun biakinn phanh duhnak lungthin zong kan ngei ti lo thlacam duhnak lungthin zong kan ngei ti lo Bible rel duhnak zong lungthin kan ngei ti lo i duhsah duhsah tein a zor a zor tikah cun a hnu ah cun biakinn phan ti loin inn hna um khawh khi a si. I cucaah cun cu bantuk i kan nunnak i a can sual lo nak hnga ding caah hin kannih zumtu nih hin zeidah kan tuah awk a si ti kha tuni ah hin thawngṭha vun i ruah dingah ka vun i thimmi cu si. I mino camp ah kan cawnmi cu zeidah si ti si ahcun kannih cu vel thawng in khamhmi kan si. Khamhnak timi ah hin cun nangmah le keimah nih pakhat tak hmanh kan tuah khawhmi khi um lo. Khamh kan si khawhnak hnga ding caah a hram thawk in a dongh tiang vancung i kan phanh tiang ah khin amah Pathian lawngte nih a tuah dihmi khi a si. Kan sual hlan in van le vawlei ser hlan hrim in khin Pa Pathian zei kan ti lai thumkomh Pathian nih zeitin in dah khamhnak kan ser lai ti kha timhtuahnak an ngei dih cang i Pa Pathian nih Jesuh Khrih kha thlah i Jesuh Khrih nih kan caah kan thihpiak van a kai dih hnuah Thiang Thlarau nih cu khamhnak a tuahmi cu zumtu hna kan nunnak ah a tak in kan co khawh nakhnga ding caah apply a tuah fiannak a kan pek khamhnak a kan pekmi kha cucu kan Pathian nih a kan tuahpiakmi cu si. Cucaah cun khamhnak kan ti lengmang mi ah hin cun nangmah le keimah nih kan chap khawhmi zong um lo, kan zuh khawhmi zong um lo, amah Pathian nih a tuah dihmi a si ti kha hika zawn te ah khamhnak kong ah vun chim ta ka duhmi a si. Amah belte cu khamh kan si hnu ah hin zeitin in dah Khrihfa nun ah pehzulh tein kan ṭhan lai i cun a kan khamhtu Pathian cungah hin pehzulh tein kan hliphlau lai i lawmhnak bia kan chim khawh lai ti kha atu zan lei ah ka vun langhter duhmi cu si. I hi khamh kan si cang hnu ah hin cun kanmah Khrihfa nun tu ah hin cun zeidah a si ti si ahcun kanmah lei in rak tuah dingmi thil kha tampi um cang. Khamhnak lei ahcun Pathian nih a tuah dih. Asinatein kanmah nikhat hnu nikhat kan ṭhan khawhnak hnga ding caah hin cun kanmah lei in ṭuanvo kan ngei ve ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu si. Cu he pehtlai in Timote kuatkhatnak ah kan vun zoh hna lai. Timote kuatkhatnak a ngan pali a hme pasarih ahcun Hitihin a ti, Sihmanhsehlaw zerkong ceihnak le nutar hna nih an chim tawnmi phuahchom, phuahchom tuanbia menmen hna kha cu hlaw hna law Pathian lei tu ah khan cawlcangh i zuam tiah a ti. Pathian lei tu ah khan cawlcangh i zuam timi kha Mirang holh in kan lak si ahcun discipline yourself for the purpose of godliness ti kha a chim duhmi a si. Hi biafang nih a sawh duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nikhat hnu nikhat khamh a si cangmi hna nih Khrih lei ah kan ṭhan i Pathian duhning in kar kan hlan i amah muisam cuang chin lengmang in nikhat hnu nikhat kan ṭhan khawhnak ding caah cun zeidah kan tuah a herh ti si ahcun discipline nan i tuah a hau tiah a ti. Khrih muisam cuan kan duh i Khrihfa nun ah kan ṭhan duh si ahcun discipline naa tuah lawnglawng ah na ṭhang kho ti khi a kan cawnpiak duhmi a si. Discipline tuah loin Khrihfa nun ah ka ṭhang lai, Khrih mui ka suah sam ka cuang lai tiah lungput ngeihnak lawng in Khrihfa nun hi ṭhan khawh a si lo ti kha hika zawn ah a kan cawnpiak duhmi cu si. Cucaah cun a fiang komi cu Khrih nih a kan khamh tikah hin vel thawng a kan khamh sinatein cu vel thawng a kan khamh tikah a kan khamh hnawhchan cu thil ṭha tuah ding ah khan a kan khamh i asinatein cu thil ṭha kan tuah khawh nakhnga ding caah le amah muisam in kan ṭhan khawh chin lengmang nakhnga ding caah cun kanmah lei in discipline timi kan i tuah a hau i kan i hnek zong a hauhnak kha hika zawn ah hin Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Discipline timi cu zeidah si ti si ahcun Laiholh nih hin a ngei lo. I Laiholh nih a ngeih lo tikah hin keimah nih ka ruah i hihi a si ko rua ti ka ruahmi cu mah le mah i hremnak hi mah le mah i hneknak mah le mah zei kan ti lai i namnak hi discipline nih a sawh duh ko rua tiah ka vun ruahmi cu si. I i hnek i nam na huam zongah huam lo zongah ka tuah bak lai tiah lungput ngei i na huam lo bu tein hi thil ka tuah lo a si ahcun ka ṭhang lai lo ti lungput ngei i na tuahmi thil pawl khi discipline tiah langhter duhmi cu si. I discipline timi nih a langhter duhmi cu nihin tuah i thaizing ah ngolmi khi a si lo. Nihin na tuah si ahcun thaizing zong ah na tuah ṭhan lai pehzulh te i na tuahmi khi hika zawn ah discipline timi nih a langhter duhmi cu si. I cucaah cun phundang kan chim si ahcun Pathian muisam cuan chin lengmang nak silole Pathian duhning te i nikhat hnu nikhat kan ṭhan chin lengmang khawhnak hnga ding caah cun kanmah le kanmah kan rak i hrem a hau i kanmah le kanmah hnek nun kan ngeih a hau ti hi hika zawn nih a langhter duhmi cu si. I cucaah cun Khrihfa kan si tikah Pathian nih a kan khamh tikah hin a kan duhpiakmi cu ṭhut sawh i di zei kan ti lai zeihmanh tuah lo i rak um sawh hi si loin nikhat hnu nikhat amah lei ah zeitindah kan ṭhan lai tiah a bia relnak in siseh thlacamnak in siseh amah he kan i naihnak hnga ding ca i tuah a herhmi thil pawl nifatin te kan rak tuah ding hi hika zawn ah a kan duhpiakmi si ti kha vun langhter ka duhmi cu si. I cucaah a kan tinhpiakmi cu godliness kha si. amah muisam keng kha si. Cu kan phanh khawhnak hnga ding caah cun nanmah le nanmah nan nun nan i hrem a hau ti kha hi ka zawn te ah hin a kan cawnpiakmi cu si. Zei ruangah dah discipline cu a herh tuk ti si ahcun Mirang holh in kan chim si ahcun if there is no discipline there is no godliness. Phundang kan chim si ahcun Khrihfa nun na ṭhan khawhnak hnga ding caah discipline timi um lo si ahcun Khrihfa nun ṭhan khawh si lo ti hi hi nih a langhtermi cu si. E cucaah cun Khrihfa nun ṭhan hi Pathian nih a rak kan tinhpiak dihmi a si. Kan khamhnak kan co le cangka tein kanmah sining kel i kan si peng dingmi khi Pathian nih a kan duhpiakmi a si lo. Fa kan hrin i bawhte in a chuak i bawhte kel a si peng si ahcun cu fa cu a tlam a tling lomi a si. Cu ve bantukin Khrihfa na si i Pathian nih hrinṭhannak an pek i cu hrinṭhannak na sinak level kha a kai lo si ahcun thlarau ah a tlamtling lomi na si lai ti khi a sawh duhmi cu a si. I cucaah cun kan ṭhan a hau i Khrih lei ah nikhat hnu nikhat kan Bible zong relmi zong a tam deuh a hau, kan thlacam zong a tam deuh a hau, Pathian lei ah kan i pehtlaihnak kan karhlannak zong hi a ṭhan deuh a hau ti hi hi nih a sawh duhmi cu si. I cucaah cun a rak biapi taktakmi khi hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. I nu le pa zong thazaang pek kan duhmi hna cu zeidah si ti si ahcun Laimi nu le pa hi kan fale nih Pathian dawtnak an theih ding cu kan duhpiak tuk hna natein kanmah nih tuah kan huam lo. A poi ngaingai tiah keimah zong nih ka ruah i kan fale cu Pathian dawtnak thei hna seh kan ti Sunday school ah kan thlah hna camp ah kan kalter hna natein kan fale ca biatak te thla a cammi hi Laimi nulepa ah hin kan um ko bu ah hin kan tam tuk lo ti cu a fiang. Cun kan fale cu biakinn ah kan thlah hna, Bible study zong ah kal hna seh kan ti, mino cawlcanghnak zong ah kal hna seh kan ti natein cheukhat nulepa cu biakinn a phan huam lomi zong kan tam tuk ve. Cucaah cun chim duhmi cu midang ca lawngah kan duhpiak hna kanmah ca lawng kan kanmah ca kan i duh lo si ahcun kan duhpiakmi minung hna hmanh khi duh ning in an rak ṭhang lo. Zeicahtiah kanmah nih kan bawmh hna a hau i thla zong kan campiak hna a hau i kanmah lila hrim kha kan rak ṭhan a haumi khi a si. E Laimi Khrihfa ah hin Laimi Khrihfa lawng si loin Khrihfa mi hna hi Bible in vun zoh tikah a fiangmi cu zeidah si ti si ahcun voi tampi Khrihfabu a rak dam lonak society a dam lonak hi khuazei in dah aa thawk ti si ahcun a pakhatnak ahcun nangmah pumpak in aa thawk. Nangmah pumpak zumtu a simi hna nih khan Pathian he kan i pehtlaihnak kha a cat e. Pathian he nifatin te pehtlaihnak kan ngeih lo tikah Pathian he kan i hlat deuhdeuh tikah cun cu kan i hlatnak ziaza nih cun kan innchungkhar kha a hip i influence a tuah i kan innchungkhar kha a ṭhih tikah cun kan innchungkhar zong kha a dam ti lo. Cu na innchungkhar kha a dam ti lo tik si ahcun zeidah a cang ti si ahcun Khrihfabu pi zong kha a rak ṭhih cang. Cun Khrihfabu a ṭhih tikah cun zeidah a cang ti si ahcun society zong kha duhsa duhsa in a rawk cuahmah. Cucaah cun society a dam khawhnak ding ca siseh, kan Khrihfabu a dam khawhnak hnga ding ca siseh, chungkhar a dam khawhnak hnga ding caah cun zumtu pumpak kan dihlak hi a hmasa bik ah a biapimi kan si ti hi Bible kan zoh tikah a fiangmi cu a si. Cucaah cun chungkhar kan dam khawhnak hnga ding caah Khrihfabu a dam khawhnak hnga ding caah cun zumtu vialte kanmah pumpak in Pathian kan kawl i Pathian he hawikomhnak kan ngei i kanmah le kanmah kan nun kan rak i hrem i Pathian he pehtlaihnak kan rak ngei ding hi hika zawn nih thazaang a kan pekmi cu si. I cucaah cun nu le pa hna a biapi taktak camp kan tuah tawn ah hin mino sinin tete khannak an ngeih tikah an chim tawnmi cu zeidah si ti si ahcun an chungkhur khar i an nu le an pa karlak i i sikvelhnak le nu le pa karlak i zumh awk tlak lo in an nunnak kong hna zeitluk in dah an chungkhar a zawt i zeitluk in dah a dam lonak hi kan mino hna sinin tampi khi kan theih cang. I cheukhat cu ka nu le ka nu ka pa nih ka nu a velh. Cun ka pa nih Bible rel zong a kan hruai bel lo. Cun ka pa kha nu dang he aa duh. Ka nu kha pa dang he aa duh. Mino chungin tam tuk nih an chim cang. Cucu Laimi chungin a si. Cu bantuk chungkhar i a ṭhangmi kan fale cu an ca a har tuk. An nunnak ri a thei tuk. Cu bantuk fale cu Pathian he i pehtlaih ding zong khi an caah khin zei ka ti lai a har tuk zei ruangah ti si ahcun nu le pa kha Khrihfa tiah aa aumi kan si. Pathian a zum tiah aa aumi kan si nain kanmah nun an kan zoh tikah khan an nun kan nunnak ah hmuh dingmi um lo tikah Pathian lei kal zong kha an huam ve tawn lo. Cucaah cun nu le pa hna thazaang pek kan duhmi hna cu kan fale an dam lonak a ruang hi nu le pa cungah a hngatchan ko ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu si. Nu le pa nih nan fale ṭha tein nan hruai hna Pathian biatak in nan cawnpiak ko hna si ahcun fale hi Pathian dawtnak a thei khomi an si ko. Khem sawm lengmang zong khi a haumi si lem lo. Khem sawm i a herh lo kan tinak si lo natein priority nu le pa nan rian a si ti hi kan langhter duhmi cu si. Khrihfabu zong hi fale Pathian dawtnak an theihnak hnga ding caah number one a si lo. Nu le pa tu hi nan si ti hi Bible kan zoh tikah a fiangmi cu si. I cucaah cun nu le pa hna hika zawn ah thazaang pek kan duhmi hna cu nanmah zong kan dihlak in Pathian lei ah hnek nun ngei usih law thla cam ko usih law kan fale ca thla kan cam si ahcun kan fale hi nanmah kut in nanmah cawnpiaknak in Pathian dawtnak a thei khomi an si ko ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu si. Evangelist ṭha ṭha sinah va kalpi thengmang khi a hau lo. Ni 40 rawl a ulhmi sinah va kalpi thengmang khi a hau lo. Nangmah kha Pathian nih an hman khawh i mi nun a thleng khotu ah an ser khawh ko ti hi hika zawn ah thazaang pek kan duhmi cu si. Amah belte cu nun na phanh khawhnak hnga ding caah cun nangmah nih na nunnak ah discipline naa tuah ve a hau. Pathian he naa pehtlaih ve a hau. Cu Pathian he naa pehtlaih dih hnu ah cu pehtlaihnak nun nih a chuakmi kha na fale le na nupi le le na chungkhar khar ah na hrawmh dingmi thil tu khi a si. Cun pakhat te vun nolh ka duh rihmi cu zeidah a si ti si ahcun Laimi Khrihfabu ah thazaang a der ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun duhsah duhsah in zeidah a cang ti si ahcun chungkhar ah thlacamnak zong hi duhsah duhsah tin a zormi hi hmuh khawh a si. I cu chungkhar thlacamnak le family worship a um ti lo tikah khin Tungai kan chim ciami kan kal ṭhan si ahcun duhsah duhsah in kan thlarau a der i kan nunnak a zaw i kan thazaang a dih i cutikah cun thangṭhatnak hla kan sak tik zongah siseh biakinn i kan rat tik zongah hin kan tha a tho ti lo i kan za a long ti lomi hi tampi rak hmuh khawhmi khi a si. I cucaah sawm kan duhmi hna le thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian lei i ka kan hlan khawh ṭhannak hnga ding caah cun kan nunnak ah Pathian biatak in thazaang la ṭhan hna usih law discipline i tuah kho i tuah ṭhan ko hna usih ti hi hi ka zawn ah vun chim le sawm ka duhmi cu si. Pathian nih nanmah le nanmah i hrem u discipline i tuah u tiah kan ti tikah hin zei ruang ah dah cu discipline i tuah cu a herh ti si ahcun Thianhlimnak timi Khrih lei ah ṭhannak, amah muisam keng in ṭhan dingah fial kan si tikah hin option bantukin a kan pe lo. I thim awk ka duh, kan duh ahcun tuah dingmi silole kan duh ahcun tuah lo dingmi bantukin khin a kan pekmi a si lo. Hi thil a kan pekmi cu nawl peknak a si, command a si, option a si lo. Ka duh ahcun ka tuah lai, ka duh lo ahcun ka tuah lai lo timi khi si loin na tuah hrimhrim a hau tiah nawl pekmi khi a si. Hi cucaah cun Khrih lei ah nan ṭhan a hau, Pathian duhnak nan tuah khawhnak ah nan ṭhan a hau timi hi thim dingmi ah a kan pekmi si loin tuah hrimhrim awkah hi ka zawn ah a kan pekmi a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. I cucaah cun Peter ah timi cu kei cu ka thian bantukin nannih zong nan thian awk a si tiah hika zawn ah Pathian nih a kan timi cu si. Cucaah cun hi bia kan zoh tikah a fiangmi cu Pathian nih a kan kawh tikah hin nikhat hnu nikhat amah lo chin lengmang in kan si khawhnak hnga ding caah a kan kawhnak kan sinak hi hi nih fiang tein a langhtermi cu si. Cun a pahnihnak ah cun zei ruangah dah discipline kan i tuah herh ti si ahcun Pathian a kan kotu hrimhrim nih khan Efesa a ngan pakhat a hme pali a timi cu a kan kawh tikah hin soi awk um lo le a hmaika i a thianghlimmi kan si khawh nakhnga ding caah vawlei hramthawk hlan in a kan thim cang tiah a ti. A thiangmi si awkah le soi awk um loin a hmaika i kan dir khawh nakhnga ding caah Pathian nih a kan thim cang tiah a ti. Cucaah cun khamh kan sinak a ruang hi Efesa ah ṭha tein kan zoh si ahcun soi awk um loin kan um khawh nakhnga ding ca le a thiangmi kan si khawh nakhnga ding caah a kan thim ti hi hika zawn nih a langhtermi cu si. Hi ti kan ti tikah hin kan lungthin ah a um khomi cu zeidah si ti si ahcun aw Khrihfa kan si si ahcun sualnak ah kan tlu ti lai lo a tlam a tlingmi nun in kan nung lai ti kha ruah sual a foi te. Hi asinatein Khrihfa nun timi cu zeidah si ti si ahcun ding tein cungah a kaimi si lo. Khrihfa nun cu a caan ah a ṭum, a caan ah a kai i asinatein chuklei ah a ṭum cuahmahmi si loin a ṭum ko bu ah duhsah duhsah te a kai thluahmahmi khi Khrihfa nun cu a si. A caan ah sual a tlu lai, sinatein a tho ṭhan lai, a thawh tikah fak chinchin in a cung deuh a kai ṭhan lai, nikhat hnu nikhat a kai chinmi tu khi Khrihfa nun cu a si. I cucaah cun a hmaika ah a thiangmi le soi awk um loin nan um awk a si tiah a ti tikah hin vawlei cung kan nun chungah a tlam a tling bakmi nan si lai ti kha a kan chim hnawhmi si loin Khrih nuncan ziaza siseh amah Pathian lei ah nikhat hnu nikhat kan ṭhan dingmi tu khi hi ka zawn ah thazaang a kan pek duhmi cu si. I cucu a kan kawh hnawhchan le Pathian nih a rak kan auh hnawhchan cu si. Cun cu lawng si loin a pathumnak ahcun nan thianhlim lo si ahcun Pathian nan hmu lai lo tiah a ti. Without holiness no one can see the Lord tiah a ti. Hebrew a ngan 12 14 ahcun thianhlimnak tel lo ahcun ahohmanh nih Pathian an hmu lai lo tiah a ti. Khamhnak kan vun hmuh tikah Pathian nih a thianhlimnak kha a kan hrawmh colh. Cu thianhlimnak ruangah cun van ah a kai dingmi khi kan si. Sinatein cu thianhlimnak pinlei ah cun Khrihfa mi hna nih nikhat hnu nikhat kar kan hlan i amah bia in kan i cia i nikhat hnu nikhat Pathian he kan rak i pehtlaih ding zong hi hi ka zawn ah thazaang a kan pekmi si ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. I cucu a kan tinhpiakmi a si caah kan nih nih tah zeitin in dah cu discipline cu kan i tuah lai ti kha a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi cu si. A pakhatnak ah cun Khrih muisam amah duhning in Pathian lei ah kar kan hlan khawhnak hnga ding caah nanmah le nanmah i hrem u tiah a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah cun cu i hremnak ah cun zeidah kan tuah lai ti kha a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi cu si. A pahnihnak ah cun Pathian lei i kar kan hlan khawhnak Khrih muisam cuang chin lengmang kan ṭhan khawhnak hnga ding caah a pakhatnak ah kan tuah awk a herhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian bia kan theih a hau ti hi a pakhatnak ah vun langhter ṭhan ka duh. Pathian bia kan theih lo ahcun ṭhannak a um lo. Cucaah cun ṭhan lawng kan duh i Pathian bia theihnak lei ah kan chanbau si ahcun ṭhannak ding lam a um lo ti cu a fiangmi a si. I cucaah kan ṭhan khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak ah Pathian bia kan hna in a theih hau ti kha vun chim ta ka duhmi cu a si. Cu theihnak cu khuazei in dah rat ti si ahcun mi nih an chimmi kan hna nih a theihnak in a ra. Midang nih bia an chimnak in a rami a si. Cucaah cun Pathian bia na theih khawh nakhnga ding caah cun midang nih an chimmi Pathian biatak na ngaih a hau tinak a si. Ti si ahcun Pathian biatak na ngaih khawh nakhnga ding caah cun zeidah na tuah a hau ti si ahcun Khrihfabu ah na rat a hau ti cu a fiangmi a si. Local church ah na rat i pastor te nih Pathian bia an chimmi kha ṭha tein na ngaih i cu ṭha tein na ngaihmi kha meditate na nunnak ah thukpi na ruah i naa nunpi mi nih khin ṭhannak an pek ti cu hi nih a langhtermi a si. Cucaah ṭhan na duh si ahcun Khrihfabu ah na rat i Pathian bia na theih a hau ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. A pahnihnak ah theihnak um khomi cu midang nih thawngṭha an chim ciami YouTube chung zong in ngaih khawh a si. Cu YouTube chung na ngaihmi zong in ṭhannak hmuh khawh a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu si. Amah belte YouTube lawng i i rin i Khrihfabu rat lo tu kha cu thil ṭha zong a si ve hlei lo ti kha vun nolh ta ṭhan ka duh i hi ka zawn te ah hin theihnak ah hin zeidah si ti si ahcun kannih kan miphun hi theihnak ah hin cun hmai ah kan nor ko rua ti hi ka ruahmi a si. Zei ruangah ti si ahcun YouTube ah thawngṭha chimmi tampi an um, Khrihfabu zongah kan kal i Pathian bia kan ngai i theihnak lei ah hin cun a za tawk cu kan theih ko rua ti hi keimah nih cun ka ruahmi a si. Amah belte cu a pahnihnak le a pathumnak palinak tu hi tuah ah kan tlolh rua tiah ka ruahmi cu a pahnihnak ah Pathian bia relnak a si. Kan ṭhannak hnga ding caah hin theihnak pakhatnak a si, a pahnihnak ah relnak hi kan ṭhannak ding caah a pahnihnak a si ti kha vun nolh ka duhmi a si. Tu ah mino hna zong khem an ra i Pathian bia an thei, amah belte inn kan phanh hnu ah Pathian bia kan theih ti lo, Bible kan rel ṭhan ti lo si ahcun kan ṭhannak dingah a lam tlawmte lawng a um ti kha vun chim ka duhmi cu si. I cucaah cun theihnak ahcun kannih kan miphun hi a za tawk cun kan theih ko bu ah hin relnak lei ah hin kar kan rak hlan rih a hauhnak tampi hi ka zawn ah Bible zoh in a fiang ngaimi kha vun hmuh khawh a si. I cucaah cun kan hna lawng nih a theih i kanmah te kan rel ti lo si ahcun kan ṭhan hnga tluk in khan kan ṭhang kho ti lo. Cun hika zawn te vun pial ta ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan hna lawng nih a theih i kanmah te i Bible relnak nun kan ngeih lo tikah hin zei hi dah biatak a si ti zong kha kan fiang kho ti lo. Zei ruangah ti si ahcun thawngṭha chimmi tampi an um, online ah thawngṭha chimmi tampi an um i cu thawngṭha an chim cio tikah khan an chimmi zong aa khat lo. Bible pakhat kha an lak ko na tein pakhat nih phun dang a chim, pakhat nih phun dang a chim, a sullam hrim kha aa dang pin an chim tikah khan a zei hi dah kan zumh lai ti kha a ngaitu hna nih kan i laklawh dih cang. I cucaah cun cu nih a chuahtermi cu zeidah a si ti si ahcun a deumi zumhnak ah a chuahpi khawh. Cun cu lawng si loin a pialmi zumhnak ah a kan kalpi khawh. Theihnak lawng kan i rin i relnak kan ngeih ti lo si ahcun a pialmi cawnpiaknak ah kan nunnak a kal kho. A pialmi cawnpiaknak zong kha kan zumh kho. Cucaah cun cu a pialmi cawnpiaknak kan zumh sual si ahcun kanmah a zumtu hna ca zongah ṭih a rak nungmi thil tampi a chuahpi khawh ti kha hi ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu si. I a caan ahcun a mak ngaimi cu zeidah si ti si ahcun theihnak in kan vun ngeihmi pawl khi a caan ahcun ni zong a chuak pah i ngaih zong a chia pahmi cu zeidah si ti si ahcun khi kan theihmi pawl khi mi tampi cu zeidah si ti si ahcun a ṭha dih tiah kan ti khawhmi khi a caan ahcun ngaih maw chia maw nih zong khi dik a chuak tiah ka ruat. I zei ruangah ti si ahcun aa khat lomi kha Bible pakhat in an chim i cu an chimmi kha kan theih tikah a ngaitu nih a ṭha dih kan timi khi a si kho taktak ko maw ti khi biahal awk khi um, um rua tiah ka ruat. Zei ruangah Bible nih sullam a chiah komi a chiah ko na tein kan chim tikah phundang tampi in kan vun chimmi cucu a ngaitu nih kan theih tikah a tuni a kan chimmi cu a ṭha bak tiah kan ti khawh zungzalmi khi zei ruang dah a si hnga ti zong khi ka ruah caan a um i cucu a caan ahcun ngaihchia ma si maw nichuak zong khi dik a va si pah i chim duhmi cu a ṭha le a ṭha lo timi hi zeitindah kan thleidan ti kha kei nih ka kawlmi cu a si. Mi pakhat nih thawngṭha a chim tikah a ṭha le ṭha lo khi zeitindah cuai na thlai? Zei tahfung dah na hman? Nangmah na khua, na khua tuaktannak maw na hman? Silole na chia ṭha thleidannak maw na hman? Asilole Pathian biatak in dah na tah ti khi kei nih ka ruahmi cu si. Cucaah cun mi pakhat nih thawngṭha a chim tikah hin a biapi ngai ko rua tiah ka ruahmi cu a chimmi hi biatak a si maw si lo, a ṭha maw ṭha lo tiah kan thleidan khawhnak hnga ding caah cun kanmah nih Baibal kan rel ve i cu Baibal kan relmi chungin cun a chimmi kha cuai thla i ta i aw hi pa nih Bible biatak a chim ko, hi nu nih Bible biatak a chim ko ti si ahcun cu a chimmi biatak cu a ṭha tiah kan ti dingmi khi a si. Sinain biatak a si lo si ah khan cun cu biatak cu kan hnon dingmi tu khi zumtu hna kan rian ngai ah a biapimi a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Cucaah cun biatak kan thleidan khawhnak hnga ding ca zong ah siseh, midang nih thawngṭha an chimmi hi a tak maw si, a deu maw si ti kan thleidan khawhnak hnga ding ca zong ah hin kanmah tein Pathian biatak kan rak rel a hau ti kha vun nolh ka duhmi cu si. I zei ruangah dah mi pakhat nih thawngṭha a chim i amah kan dawi, mi pakhat a ra ṭhan i amah kan dawi ṭhan a ruang khi a ruang khi zei ruang dah a si tawn ti si ahcun kanmah nih tlaihtleng kan rak ngeih lo caah a si. Hi bak hi ka zumhmi a si, hi bak hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti kha tlaihtleng kan rak ngeih lo caah a si. Cu tlaihtleng kan rak ngeih lonak a ruang cu kan zumhmi kan hngalh lo caah khin a si. Na zumhmi na hngalh lonak a ruang cu na theih lo caah a si. Na rel lo caah khin a si ko. Rel law na rel deuhdeuh si ahcun na hngalh deuhdeuh lai, na hngalh deuhdeuh si ahcun midang nih an chim tik zongah a hmaan maw hmaan lo timi khi cuai na thlai khawh cang. I cucaah cun hi vialte a phanh khawhnak hnga ding caah cun theihnak lawng rak i rinh a za ti lo i nangmah te bakin Pathian biatak na rel a hau ti kha hi ka zawn ah thazaang pek kan duhmi cu si. Cu Pathian biatak relnak nih cun kan nunnak ah kan i baihat i kan i cinken tikah sualnak a rat tik zongah cu Pathian bia in cun kan tei i thawngṭha deu a rat tik zongah cu Pathian bia in cun kan tei i zei bantuk a rat tik zongah kan dirhmun te khan kan dir i thli nih thlichia nih a choih zongah a tlu kho lomi thingkung bantukin cu zumtu nun cu kar a hlangmi kha a si. Fek tein a dir khawhnak a ruang cu mi nih chimmi bia aa hngatmi si loin Pathian bia hram fek tein a bunh caah khan zei bantuk bia hmanh thei selaw cu a bunhnak hram nih cun zei kan ti lai a tluk tak ti lo. Cucaah cun cu hram fek te a ngeih khawhnak hnga ding caah Pathian biatak ah a nun a hau nang le kei zong kan nun a hau ti hi hi ka zawn ah a kan cawnpiakmi cu si. Cun a pahnihnak ah cun Pathian lei i kar kan hlan khawhnak hnga ding caah a herh rihmi cu zeidah si ti si ahcun thlacamnak hi a si ti kha vun nolh ka duh. A pakhatnak ah cun na theih a hau, pahnihnak ah na rel a hau, a pathumnak ah thla na cam a hau. Thla na cam lo si ahcun Pathian bia na relmi zong na fiang kho lai lo. Cun cu lawng si loin thla na cam lo si ahcun Khrihfa nun ah hin power timi um lo, ṭhawnnak timi hi um lo. I thlacam nun lo in cun sualnak nih a rak kan tukforh tik zongah thlacam nun tel lo ahcun sualnak zong hi tei khawh a si lo. A bia lawng kha na rel i thla na cam lo si ahcun a bia zong kha na nunnak ah i nunpi ding ah khin thil har tuk a si. I cucaah cun hi thil pathum ah hin pakhat lawng tuah i a dang pakhat hi rak ngawl awk a ṭha lo i a dihlak tein kan tuah a herhmi khi a si. Pathian bia relnak in Pathian nih a kan chawn i thlacamnak in kanmah nih kan chawnh ve tikah khin Pathian he kan i pehtlaihnak zong khi nikhat hnu nikhat a ṭha i a rak i naih deuh ti kha hika zawn ah vun nolh ka duhmi cu si. Cun a donghnak ah cun zeidah kan tuah a hau ti si ahcun Khrih lei i kan ṭhan khawhnak, Pathian muisam keng i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah a biapi ngai vemi cu rawl ulhnak zong hi aa tel ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu si. I zei ruangah ti si ahcun rawl ulhnak hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ko. Khrih zong nih a tuahmi a si, Biakam Hlun zong nih an tuahmi a si. Amah belte cu rawl kan ulh tikah kan lungput tu hi a dikmi lungput in kan ulh dingmi tu hi a biapimi a si. Rawl kan ulh tikah kanmah porhlawtnak ding caah kan ulh si ahcun cucu a dik ti lo. Rawl kan ulh tikah ṭhawnnak power hmuhnak ding caah kan ulh si ahcun cu lungput cu a dik ti lomi rawl ulhnak khi a si. Sinain rawl kan ulh tikah Pathian duhnak, Pathian kawl duhnak he kan sualnak kan tei khawh lomi kha Bawipa hi rawl ulhnak in hin nangmah nih rak ka tei piak cun nangmah he kaa hlat tuk cang caah rawl ulhnak in nangmah fuh kan duh. Nangmah le Pathian neih chin in kar na hlan khawhnak hnga ding ca tu ah khin rawl kan rak ulh dingmi tu khi a si. Cun cu lawng si lawng kan miphun hna sualnak ah kan tlu cang tiah na ruah si ahcun kan miphun ca zongah rawl ulhnak thla cam khawh a si. Bawipa kan miphun hna hi kan sualnak chung na kan ngaithiam na kan chanchuah na hmaika misual kan si cang tiah rawl ulh zong in kan miphun ca thla cam khawh khi a si. I cucu Baibal nih a a kan cawnpiakmi a dik deuhmi rawl ulnak a si rua tiah keimah zong nih ka ruahmi a si. Asinatein ṭhawnnak hmu duh rawl ka ulh si ahcun mi thla ka campiak lai a tlu lai tiah lungput in rawl kan ulh sual si ahcun cucu Bible nih a rak kan duhpiakmi a si lem lo ti kha hika zongah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Asinatein Khrih muisam kan cuannak le amah Pathian lei kan ṭhannak ding caah a rak kan bawmtu ah aa tel vemi cu rawl ulhnak hi a si ti hi vun langhter ka duhmi cu si. A caan ahcun addiction timi khi addiction timi cu kan tei khawh ti lomi sualnak pakhat khat khi a si. I tahchunhnak ah zu maw kuak maw silole tahchunhnak ah kan phone hna zong khi minung kan nunnak ah a kan suai khawh, addict a kan tuah khawh. Khikhi thla kan cam, Bible kan rel, Macun Pathian bia kan thei ko natein a caan ahcun kan rak tei khawh lo caan khi a um. I cucaah cun cu kan tei khawh lomi thil khi a caan ahcun rawl kan vun ulhpiak tikah khin cu bantuk tei khawhnak cu Pathian nih a rak kan pekmi khi a si. I rawl na ulh thengmang ah na tei dih lai tinak khi si lo natein a caan ahcun Pathian nih rawl ulhnak kha a hman i cu kan tei khawh lomi thil cu a rak kan teipiak ko ti kha hika zawn ah vun chim ka duhmi cu si. I cucaah cun Khrihfa nun a ṭhan khawhnak hnga ding caah hin a caan ahcun rawl rak ulh zong hi a rak biapi ve ko ti kha hika ah vun langhter ka duh. I asinatein ka nolh ṭhan si ahcun kan lungput tu kha a dikmi lungput in rawl kan rak ulh ding a si ti hi hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu si. I cucaah a hramthawk lei ka kir si ahcun Pathian nih a kan khamh tikah hin amah nih a kan tinhpiakmi cu amah muisam keng in nikhat hnu nikhat kan ṭhan i rian ṭha kan tuah khawhnak hnga ding caah hin vel thawng in khamhmi kan si. Cu rian ṭha kan ṭuan khawhnak hnga ding caah le amah muisam keng in nikhat hnu nikhat kan ṭhan khawhnak hnga ding ca tu ah hin kanmah lei in kan tuah dingah rian a rak kan pekmi le a kan khinhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian bia kan theih hau ti kha a pakhatnak a si. A pahnihnak ahcun Pathian bia kan rel hau ti kha a pahnihnak a si. A pathumnak ahcun thla kan cam a hau. Cun a palinak ahcun rawl kan ulh a hau i cu pin lei ahcun tampi um rih. Worship hna zong aa tel, cun evangelism midang sinah thawngṭha chimnak hna zong kha aa tel. Sinatein cu vialte lakah kha pali kha kannih zumtu hna nih hin kan rak tuah ding kha a herh ko tiah hika zongah hika zawn ah vun chim ta ka duhmi a si. A dang kha herh lo ka ti duhnak si lo natein hi caan kan ngeihmi chungah mah pali tu kha ka vun chim lai i cucaah cun Khrih lei ah ṭhan kan duh ko si ahcun Khrih nih a kan kawhhnawh chan nikhat hnu nikhat kan i zuam duh ko si ahcun ṭhut sawh awk a ṭha lo. Kanmah tein kan i hrem ve. Pathian bia relnak ah kan i hrem a hau, thlacamnak kan i hrem a hau, cun Pathian bia theihnak kan i hrem a hau, rawl ulhnak ah kan rak i hrem a hau ti hi hi ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu si. Hrem timi biafang ka hman tikah phun dangpi khi a lo kho men. Sinatein discipline timi kha ka chim duhmi a si. Kan i hnek a hau, kan i zuam a hau, kar kan hlan ve a hau ti kha hi ka zawn ah ka vun langhter duhmi cu si. I cucaah cun Khrih nih a kan kawh cang, vel thawng in a kan kham cang. Khamhnak ah kanmah nih kan tuah khawhmi um lo, kanmah nih kan chap khawhmi um lo, kanmah nih kan bet khawhmi um lo. Asinatein khamh a si cangmi hna nih cun Pathian nih a kan duhpiakmi cu hi thil hi nan tuah awk a si. Hi thil nan tuah si ahcun nikhat hnu nikhat in keimah lei ah nan ṭhang lai ti kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi cu si. I cucaah cun Khrih lei i kan ṭhan khawhnak hnga ding caah cun hi thil pawl hi kan rak tuah i kan rak ṭhut sawh lo ding hi a biapi tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. I hi thil pawl na tuah si ahcun zeidah a si kho ti si ahcun Pathian he naa pehtlaihnak zong kha nikhat hnu nikhat a ṭha deuh. Cun cu lawng si loin Pathian na thangṭhat tik zongah na za a long deuh, cun na tui deuh, na lung aa lawm deuh, na hna a ngam deuh. Cun zeidah si Pathian biak le Pathian sin i amah hmaika i chuah i Amah thangṭhat kha na thinlung ah duhnak a um deuh ti kha hika zongah vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. I cucaah cun ṭhut sawh awk kan ṭha lo. Khrihfa a simi cu ral a domi kan si. Cu ral kan dohnak ahcun nikhat hnu nikhat Khrih muisam cuang dingin ṭhan ding kha a kan duhpiak i cu Khrih muisam kan cuan khawhnak hnga ding caah cun kha thil pawl kha tuah dingah nikhat hnu nikhat i hne u ti hi hika zawn ah Paul nih Timote ca a kuat tikah a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Khrihfa nuncan ziaza Khrih lei nikhat hnu nikhat kan ṭhan khawhnak hnga ding caah cun kanmah le kanmah kha Pathian bia relnak ah siseh, Pathian bia theihnak ah siseh, thlacamnak ah siseh, rawl ulhnak ah siseh, discipline kan i tuah i nikhat hnu nikhat kan ṭhan ding kha tuni i thawngṭha kan i ruah khawhmi siseh law a ṭhami um si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.